Gabus. Oh ya, habis nah, wong Palembang nah tinggal duo. Habisilah nak. Kenyang eh. Istirahat dulu kenyang. Gek nyambung lagi. Martabak telur bebek. Indu nonton eh, dah pantesan apa? Alah. Nah, kakak ini yang traktir, yang bosnya. Ya. Baru balik dari Jepang. Baru balik dari Jepang. Tak kasih murah, he. Nah, kalau ini Jepang campur ini nih, campur Palembang, itu raine cak pempek. Kombreng area. Iya, Korea, kombreng area, itulah cak ini. Cak pempek. Apa, Dek? Bunda. Hei, sudah makan lah. Ah, anak bapak ni pinter banget. Terus beda katik, dah galak lah dia. Kenapa ya, Pak? Hah? Kenapa enak? Nah. Pempek mau pempek? Pempek yang bulat, yang bulat, Dek. Enak, Dek. Ada air putih. Dah jadi nak makan pempek apa Ryan tadi? Oh, bebek crispy itu. Jadi dia tadi galak pempek kulit, cicipnya dikit. Ya. Ada nasi goreng, biarlah. Ya, habis maghrib ya makannya, ya. Ryan. Lagi makan nasi goreng tadi aja, ya. Nah, mau dak? Mau nyicip dulu, cicip dulu lagi. Mau dak? Oh iya, cicip dulu. Itu nah, pakai ini lemak, pakai cuko. Campur kuah ini, kuah karinya. Campur kuah kari. Baru campur ininya, Dek, cabe hijaunya, Dek. Nah. Baru makan, makan. Bismillahirrahmanirrahim. Martabak telur bebek. rumah lah, mama hidup rumah. Lampu rumah lah hidup. Apa deh? Dak ada lagi. Udah. Habis lah.